te nili sabso Karbi Akhai go son ke cherap Seroi Kachinghon Seroi mala bang solam je thanam senang tum Karbi Akhai Kachinghon nang ji amu bangela pohelo non da Karbi ang long sakuri ke claim tum seta la ghus ke chu tangka pichom chite jara kam de claim bipe labang sobang Charlie du nang ni hala ka preka khayer tum long Charlie du nang ni Karbi Akhai Kachinghon bolote nang li office kam do on seta ke joy pen claim pinang ji la pena ko South India tum long tum Charlie dun senang hala tum ke sakuri chu hang seta merit basis wa hala government sakuri do polutang te tangka chuene age joy si sakuri pi la pen hala South India tum la posona ke medo la tum ko pi marar fan ke chak political leader tum sita ke chak ateng la tum pi vek ji sangalin sikai sia dor hal tum sipang chenglo pin all India bong South India tum lang nai lo hala tum ke Kachinghon ke kuson lo polote khei ke Kachinghon lo poson hello hala tum ke cherap Seroi do pik athe hako dala Tamil Nadu long kene Jayalalitha chief minister ke manahut Jayalalitha la pansi ke chak ke me rada phan ke rap ko pima nang PG person mosolai ko machine nang PG TV hum adon tin nang PG pene cycle hum nang nam PG ke chak teng pidet ma Jayalalitha phan ke pai bu je hang set lo te Karbi atom pini political leader tum ta ke chobai lo sonang claim bipo towarang salam bipo pini jata claim gle na bo son mangai chokche la si ili tum ke la so Charlie do nang ne ili tum khei ke ing thir jir pen se do nang ji ko pi manang ji cha ko son pinang ji la peneli tum khei ke Kachinghon Seroi ji Aphan council hin pen la ki duk det Arlo so ili tum ni marli tum han ke chu yor tum phan se me tangka rabdun tame la peneli tum la Karbi pi tum han ke chu yor long na tum son se Kangton ji paklang dam ji ma pulutang te nang le tum tangka pen bojar dam lo hala dore kom churi dam mare adamat hala han kahinu chunam dam rong pena par da Karbi pi tumolong hala Karbi han ke chunam dam la sohut yongsi ahanador ke inkoyet pote nang tum phokke bak tiang deta lukson selo hala thomke pe chuna mate nang tum akerap ke pidekang la posonang po je siak ke bhan chunam lo inkoy pigang dan kusura abe te badon punon ba phokke bhan chunam dam mani pharu isitakang dan la kusura padon la poson se na le tum kerap je paklang dam me Kangton je paklang dam me la sela council tum ta la son se pene suri sinibe ta kerap pidun buhita hut pen kerap pidun tha la poson ra hal tum hanja kong ba chelong lo plotang te hal tum ta kejor la pen hormu ge ban la haya je kong long ipo la pen Karbi atum la son beha pe pare klem tum hana ning pe thedun aningirung dun kerap pidun ang po pen hal ga chonam dam tum anta Kangton ning pen le tum hormu chonam dam seta kaita la siak ke bing ko ye chang eden abisi pigang pig la tanang Kangton ang theklo la poson se nangli Karbi adukan long ba Karbi hian bane han ge jor long pene asona mung ge jor gelamala dukan long bohita me nangli namdam lo hormu ke seta abisi ador pigang pig seta nangli kenanggian ke phokke bet pineng yedim ta paru isini pigang der la tanangli kerap te kanglo la bangso bang nangli dhormo cheklem tha nangli hirjumi do po nangli phan ta hala ke jor ke na mang ta hala taning thepo be nangli phan KC ke Kachinghon lo pura nangli phan hirjumi nang pidun la jelo boson se li to mang bong Kachinghon Seroi hala council long ke do la government ja kong ke long atom sitame kerap ki PG Aphan ke ma thai nang ji la aron ki bi ke sarkar kam ke munir farman lage det ra farman gali det po farman gali nangli tobar ka salam dam hala do pene government kam claim dam nei pu kauna long bang nangli paklang nang ji pene krur isi bar lak ke patangka kam claim elo setanang li alli bang nangli cholong don lo la pena ko government kam na claim nang po setala bang solar nangli ladak ta hala kiddu ke lak ban ke rap dam ya kam na claim i rong nangli lak ke ba kam claim lo seta lak ni lak thom rat man pe cholong tha rat phan nangli han chonam lam ta hala kiddu ke lak phan ke jor tom phan da suri sini suri pot trok nangli rap dam tha la bosona ke rap nangli pidam son me pigi la pena ko jir ke dam da ke cherap Seroi lo don tin dam si ridelong kam kerap dam aphan jir ke dam polo hala so riso terang bodo la je hala terang long le chingrum pet pen jara kam chingki than ke Charlie ke than Seroi son thak piniar ni tai litum chingki je than ke cherap Seroi ke than je peri Seroi ko pia kam se ke doma pi se litum Charlie nang yema sakuri chu hangdon ji puhita la kam ke chu hangdon long anda cherap Seroi pen mane phan suri ke bing koi bag rab don ei rab don den mane Aphan nangli lagasi rabdun te sakuri long logi ta nangli rabun detha la solar halat nang chitun det pa sakuri long lokte la son se nangli kam se ta rabdun den mane abiri bang abiri
cibitan lo khiti juklem thega dela chili abdala biring pai mo dela nangli suri kep bagrab dam tha nangli mohana ge joi ta long lang hala along lehem puta han juklem long lang hala ta ja kong chelong po da bo son se ke charap seroi polo de council pen dal son ra ta phana kerap pinengji la pen ra ta tuang bong ta la chojor chunang ma to phanta a kerap pidunangji la bo son de karbi ang bong chenghon seroi donangji la seili tum ke charap seroi polo te ele tum la son lo ning chupit he seroi la pen Q&A sonanta ka charap seroi ben si un po jara kam se ke claim ka charap donang po la bo son ele tum ke chenghon ke chingyen so la karbi ang bong dobek nangji la si hala office kam ke claim long anta nangli office kam claim bom lo rada pan kerap damji nangli dor mahalong lo suri phokep chikluyan bote nangli suri phoba ge rada pan rap iram melo han ga chonam dam long ta nangli rap te kang melo pharu chini pigang melo lahaya kam nangli ge claim nangli dharmo je claim ke nangli kharjong pan ta nangli phana hirjume thepik po hem si ban ta ningang samdaru po arnam hirjume ta po nangli la chemat hadam tha la si ile tum a khayelong Arnam aja kong thepik a hirjume Arnam ke then nai Kangtang nai Arnam se hirjume ke pi lasi pini karbi a khai ge pini arnianta ile tum deng dok reng ni pen samjen ben dolong lo ile tum a khai long ron mai odel bahut pen do hu hala ge chok che thepik pik bang a khai nang karbu jok se do koglo pini arnia to bang nang lang selet do pik la e lip e phan nang lang selet e phan nang pi sung ke ning oi nang ne a hirjume long chu lang se tai ile tum bang hon pi sung namang ne bang ma pisung dam ke laga pap ke claim lo ile tum handam mo sonok tha ka hinu hirjuno du kokpo la se piniar ni ile tum ke chethan je pere seroi ningi je pete seroi la pen hala ki du gelak phan ke rabdam nang li khi kon nam lo nang li suri ke bing koi waradam ba khoros dera ki du phan rabdam tha nang li khi kon lo poi chema tha nang ne a hirju me bang nang li suri ke badim lagasi balak ke ba hirju me bangalo nang li la chema tha la siar nam hirju me pugala hello mane dhorom akam puge la ke cherap seroi helo da yong se abedet kiduk ke la khemi jangre phara bre puta nangli arnam han ke kroita dhormo jong hele claim da le belu nangli arnam han jong he dan pita lebe kiduk phara bre te kiduk ke la ka tum nangli rabdam de det sikai sibak tai nangli ki pidam ji ma tha the det nangli pocket don nangli ali loksigiri pote nangli dhormo claim na gi arnam han kroi na gi nangli banale belu lage lasi nili puji bangal hello khege chenghon pulu tangte ile tumla ke jor ke na manasu ke rabdun ji Aphan tangka poisa pen rabdun don kacho namdam hosita manjang nangli dor isabri non la dor pen ke nam nangyi ki pinangi pharu si dim pharu ni thom pigang de ta hinunil ba sia ke bak pilit te kang tha si inkoi bak thom ke ba bisi pigang de tha nangli phana herjume do pola bang daning samu pu nangli pite kang adim da ala nangli phan ning nang je thedun bo karbi yan ke chenghon si hanang chonam ta ke nam bo sia ke ba nang te kang e phokep baing koi pu la bo sona bang chema tha po da si la bo son ning kang sam do po karbi yan bong ta ke chenghon seroi la bo son peklang no la pen halota nang li phan mo ke sung honang rab den ke nang li phokep pharo si te kang dim nang li phan suri sia ke rab nang pi thek ki du ko tum ta ke plang ma rab thek kam do analong jeta ke cherap seroi do nangji labo son se li tum ke cherap seroi polutang te nangli alar dobekji nangli ko pima ke rabdam alar nangli ta hirjume long thuji lasi labo son chema thara ili tum ke cherap seroi council pen kiddu kala bhang ke raba amu deng ponangji lasi la government a phan pen suri kebak adonten pharo nangji le pu suri keb kali la ke government menang pi account menang li pocket pen dam dege nangli government ban suri kep si rona moda puchorle lan chot kali suri kep badim suring koi thom kep suri phok kep lag si pidam he nangli council tangka pen sita nangli pocket pa hita nangli kelong ye tangka sita nangli lak kep long uta nangli lak pho baga kidu phan rap dam det tha ron nam det tha kidu tum haron nam det tha nangli phan pilo kalukson ko pi kana ho ko son rido po nangli phan ali sido hirjumi nangli phan thepegi kente nangli lo son ma tharangi la sil karbi khei ke chenghon pugela son se ke cherap seroi bang South India tum ke hala government tum ke chak anta playing at claim pier jok se rara tum Aphan kerap thepik pen jok hal tum in all India ke South India tum plang nai lu pulong poblo eli tum da la dak la all India long ke chubai char politik charli do nang neng thin kelang no munit awdang dur charli do nang ne ghus ke chu charli do nang ne eli tum karbi hian ge labang so ke cherap seroi pen eli tum ala kawe dera bang Aphan pen sung dera bang Aphan banang li ke rap polo te arni bang badu phanang li jir po phan suri kep suring koi grabdun ba pharu siba da grabdun hala bang so
ali ka hirjumi nang li long tang lo po sin nang li phan mo phi theppi ke hirjumi long po thilor pi ta nang li kharjong ta ring mesen po kharjong ge jog to war nam nang pi po ar nam se hirjumi nang pi po nang li chamat hanan la sinili Kachinghon Seroi ko sonang ji ma labang somon ni lia sap so thiek pen labang so si pachini chalo nang li tum ka doi phan hempu pothikang tang hirjumi penonang kardo Pini arni ilitum kei ajutang alam sabso jethanam senai Karbi kei nange plang alam ilitum along arnam do ko ilitum chichini lapen arnam men sike wang hempu ben se ilitum hana ron ajutang lapen ge ilitum karli ka pheju lapen rat kachari det kachari lapen hala bochi sonse ka do ya musita ron do anta customary lo don sita arnam hempu ben sige bang hempu sinang ipi bu sele tum ge che thanbom hala komata hempu lo komata arnam lo la polo teri tum ge chu prang dai than lo ile tum arnam ke ja kong the pe ge bang kang tang nai bang english pen ge almighty god pu karbi tum ge phothe kang tang bu si puchot lagi pin chong ri chu lo pen lagi kang thir nai arnam kang tui nei arnam alangli la arnam pen ke wang ilitum hana hirjumi lapen ilitum hani ki pia hukum aron tang la gado be lam ilitum ritar libdam etlo polorang te ilitum chini po ilitum along ko pia ron si pia ju tang si gado ma ilitum pia khailo ma la chini un pe me po ilitum khaige arnam rat arnam somar posi himphua so posi ilitum phan a hirjumi prek je ki pido lage a hirjumi thepik ilitum Kachinghon vegnai Kachinghon he polotang te ilitum Karbi khaige arnam angno dai thepik la siala saran thogalong ta la long lengpum cheng thang pu ge te bogabang long lengpum johang nam jeng da pipedet inkrung beleng johang jeng da pipedet saini hem johang jeng da pipedet pena jok ha chomorong ge long lengpum cheng thang pu inkrung beleng saini hem cheng thang pu ke mannam lo la bosone ge sung pap ke phudam lo la sila ke khei ke chenghon te bogobang phanang chenghon pik nang yi chenghon he dang tanang pir the mune da kai ke juje thilo da phisi che the binong ala kharjong bang ke ha chomarong se phodam set po se chomarong ilum karli tang tum phan ku pia thisi ke karhi karji ke pedoma hala tum phan ke pejok dun po tang te dak pap chuklem pe mi se ha chomarong jog dam ji po ke ilitum mathanang ni ha chomarong jog dam delu ala barlon jing thang pu da papa juklem bo sada ga phodam lo tang te ilitum Karbi Akhai ko pia khei ma plote hemphua so ilitum ke arnam ge chenghon pika khei la je hala hong hari pu alam theta Karbi alam me puram tho bang ga hirjume kiri Akhai a hirjume arnam hirjume pen pete rengone ilitum hemphua bete Karbi Akhai rengre hemphu bo ijon ilitum hala usom hang thek plop ning ki thian ta hemphua phanar kling duk nang kok la pen hemphua hirjume pen pete rengre hala hemphu go matlo poting thir pika bang la silitum ju tangalong ilitum khei ke chenghon the pik nang ji ko pilo khei ke chenghon ke pelotang te ilitum aoga vi si vet a khei la aoga si a vi si vet a khei si khei si pu ge pudam lo la pen labang so ju tang ta ilitum khei phan de se panong vet ilitum ju tang pu itul ilitum ji pun ji hala ka preka khei pen ju tang pang buyu ne la pen aoga vi ching buyu ne na silitum Karbi pi mane Karbi o korjang se parok bandonam kok polote aoga vi ke ching buyu lo la pen ajutang mata ching builo odang dur da ching builo la pen a hirjuno ta lage prekje ke hirjume hirjuno sita dukok po a hirjume bang puram de a hirjuno se ke thenai je to make pen thek lok ko pima hirjume hala gali a hirjume ke hala kharjong hirjume se ke nangji ko son lo polote elitum langdamon non elito phan Karbi Akhai phanar nam hirjume theppe ke jok se Karbi longrita elitum ke thek keri ko pini ke claim thek orele alongri ke chelong gali pini arni ilitum Karbi Akhai north east along do thiblo asam da do pik north east bethe do pik ka prega khai sonak thak ilitum Akhai kana hok ta do sita ka prega khai bena paril ilitum Akhai channai lo ko be polo pore arnam hirjumi ga ko kha kopenta nok bi do pik Karbi atum isiawe hot dok be bang thum kep do polo tela nok bi ko pipot lo ge do uge arnam ilitum Akhai bhanang kerai kom se arnam dan kangjin so pen nok bi pe ong maralo ilitum ga ron so gali ilitum non puta che bhong charbu ching chek ning hang he la se hala ka prega khai tum ron mai do pik ilitum ka prega khai be ron mai ning hang he sita ilitum hanar nam hirjume the pik joksi ilitum piniarnian ta hemphu so po ilitum ji pulong poblo hemphu ben se ilitum ron don de long ju tang de long ilitum la se pini khai ga ching hon pik nang yi la helo Karbi Akhai tum ko mane Aphan duram kok ba
Karbi tu mi ko pini ka prega khai wan lo pelote akhir junu ke wan ason mandat lake Karbi tu mana akhir junu happy ke son doko people pote arnom ke chak ke isi ber khai ban ke chak ili tu ma khai ban dat se arnom akhir jumi dang chak chon ka prega khai ban gali pelote hala ka prega khai pen ili tum chain se dolo pelotang tela bang so akhir jumi ili tum langnam senang akhir jumi bangke long lede si than pet po akhir junu si cholong rong po la si owe pliang dai le tum ke saran thok nang ji chingduk nang i puke owe pliang bong ke konane akhai ga prek dak nang ludun de nai hala owe pliang apusar bang chingdu hut aung sara nisara lok sara tong bong ke ha ko mane ka khai ga prek parok a lok parok manu nei akhai ga prek manu nei aung sara manu nei la si le tum Karbi khei sibet nang ji la si le tum bong ko Kachinghon la pehlo ile tum dak behabe par ke clement Karbi ang bong je than je pirira piniarni Karbi tum de se behabe par clemon ya chonam tum eta Karbi ang bong le chonamon la pen che ile tum ke hakopenta kache hang sondo bhikhari son gali kacherap je Aphan labang so kacherap ningkan thom kep ningkan phokya phrange so kachang bodadu lage chikip chomra ludun chom bhikhari son ke ludun gali lin kep na par lining koi lin thom kep la son sok se ludun dut people pelote Karbi ju tang long la son Kachinghon Seroi do hakopenta labang so Kachinghon Seroi le tum pini Karbi ang bong dobek nang ye kalidang de Karbi khai phanar ma hirjumi abade si hirjunu dorong po dasi Karbi to ma hirjumi laga arno men se long opose pini khaing tang bom ja kong do bomlo Karbi khai phan labo sona hirjumi arno kang jin so pen theppi ge hirjumi le tum thek long lo ile tum khai ge non pini Karbi ang long seta aja kong nang thebom ji la pen Karbi atuma a khai long nang cherap don bom bele ka khei tum sita tribal tum bong ge bang bom lo ile tum long ning sibet ang do don bom lo sita ka pre ka khei la non tribal polotang te ile tum pen ke chera bonde nili asamis tum han mang pan puda moi hal tum ta Karbi tum se asamis ke je plang apot asamis tum ga do e male asam non tribal gali tribal Assamese Assam ke land of tribal bolo Assam ke tribal do piglo la pen la tribal to men ke li tum hem silo arni che ko ke seta non a phiwang eli tum non la tiba tum pen dimasa tum pen la kosari don pen a huma tum pen ka do we pen seta eli tum ke ha ko garni si ke khei silo seta piniar ni eli tum jutang pregjam opo se hal tum pen khei si pule pudam seta e og wi bang ching wi ke sungkrong lang lage eli tum khei si belo pudam thi bane arni se ko eli tum hem silo pu ki pudam penamat piniar ni manghu raili tum khei sibelole Assamese pen ke mate ahum pen ke pubang eli tum puthi bondelang te eli tum ke arna ma so pose eli tum ke kapre ke khei pen ching bui loplote eli tum hala ubi ingkoi thom ke ba phrang pen ke long wi surya phrang pen arna ma hirjumi arna ma ke chak eli tum hempu karkli hositami eli tum han su puru phandar ingkro tong nonglo nongpi nonglo la pen la rit jaidi ka do e putha karna ma hirjumi arna ma ke chak pa than petji la so hirjumi awda ji piniarni la sili tumang bong khei ga cheng hondora ili tuma khei belega khei phan doram de dat ni marli tum arlo so tum sitame kapre ga khei long don de dat sigeme na penaru penan ke do pisoge ana tum bong da cheri nangji ili tuma khei ga cheng hon seroji aphansi ili tuma jutang pereng pe menangji ili tum har sarar ni hirjumi ke ili tuma ron barim na thuka chirui poke dharmo ka chirui abo phandanili pudam kali dharmo bangke hala hindu dunlote hola aron barim ta ilitum kroi lote choglo po phangali atheli tumolongke dage hindu musulman christian po alam gabi ilitum molongke aron barim po bangle ilitum chini chotanak aron barim pilo polotangte ilitum ke hola sarar ni hotpen ilitum khei phan ke panong bega jutang se ilitum chingthum thunangi non piniar ni jutang pen phurkin bo chingthum si ilitum a hirumi thekdam longji da si ilitum hala dharmo pen pachara brede nei jutang po bosu bangke lage dak arnam bange dolo seta dharmo si themunak arnam han pe the det aman pipedat pote ilitum jutang ge chitanglo seta dharmo phan pe themunak amar arnam abedat pote a dharmo ge lage pir thegereng yi phan badu kheta dharmo pregyam do hala so dharmo ben ganangli pir thelom sogreng dunji a hirjumi abedat ji la sinangli jutang go pilo lage english penge tradition pilo polote obi suri penang thun ke bang jutang obi barim jutang barim polo lage la se hala jutang barim elitum pinia dama sara jutang eta haning kan suri prang ge bang la sonak thaksi elitum long chain jedu heta ong pene aong supi phane nei ta ho
bago pene kopi posi pudam mo podadak chini nang po ser honjeng pedagri pudo pimar na mat hirjume kela hem tuni sialong arnam ke pi prekja ke hirjume do halo so hirjume ke ka prekpen akhai ka prekpen chen je do lo polote lo so hirjume than pongji lage thek lor binong lo la posinal tum tharamon ile tum halong le chete ben se gewang thalo da ju tang se pini arnian da ile tum rimbom lang ile tum jong se ka prek khai ben chen je do lo polote obe ke ban hirjuno phoji po alam do israel ju tang long ke la se ile tum ke hala long le chete ben gewang jira phur ke mo ile tum ching thum nomra ju tang mong chi chi ni pe mera pini arni tum customary law mate tradition ko pima ju tang barim ko pima la chi chi ni ra ile tum hal hem phu po thekang tang hirjume ile tum la pini ile tum do bom je Aphan la le bori lo nang ile tum Aphan ka arnam Kangton ko pilo pini arnian ta ile tum ju tang barim ke la sonsi ile tum hon pachini lo je ha ningkan suri obi suri aprang pen ke wang nang thun hirjume mate hala so ju tang pen se hirjume wangji la se pini arni ile tum khei ke Kachinghon le ju tang bin nong lo Karbi ju tang bin nong ke khei Kachinghon pek nei ile tumang bong ka cherap seroi do pek nang ji ham phang song phan le chuning ri lo Karbi ham phang song do an setame labang soi awareness pinang ye Karbi khai Aphan khai ga jing hona thu behave par claim na thu sita to claim jo mo ko charlie ke than seroi che piri seroi na thu sita ile tum labang ke cherap seroi do nang ji la pen ile tum khai do pek lang da Karbi long pedang tan da chi humri dam nei council tum tala ka prek long ga prek Karbi khai do lang chi humri dam thegra ile tum Karbi khai pir the mindar long ile tum khai pini arji je paklang do nang ile tum da khai pi khai kang thim ile tum ju tang project la je paklang don nang ji la si pini khai pi Karbi khai chingro ma chong mei pi pen claim lo seta la claim pe me medar lo ya manela soka humri bang badalo Karbi khai kona siddo mala humri dam de dalo council pen la humri dam nang ji la pena phur ki mu ile tum lahai che than che piri seroi nang ji pini nile tum ka humri lahai kiri ka tar lipin ke longdam la hello ile tum Aphan short recho Kachinghon pek short recho se ile tum papa join sa pran che pinang lo short recho se ile tum Aphan hirjume pilo pape ne pejok tang lo halomang so short recho ile tum puthak recho cho bom lo non la si short recho che wang thuji puge che kok alo wang thu alo kharjong hen ke abangar pumben bang ham helang se kharjong ke Karbi khai long se recho cho bom lo so recho ke pini arni ile tum khai Kachinghon se khai farman nang court farman nang plan chipi det ana Kachinghon doma la an se so recho ko pachini la se pini arni ile tum khai Kachinghon bolote plan chipi det an khai farman ile tum court farman la pan claim hai nang ji la pana Kachinghon do nang ji la pan se ile tum che than je peri awareness program kachiri aro ching thum thu khai phur ki mo ching thum lo pen ile tumang bong ka che than ke che peri do nang ji la si pini arni ne le khai Kachinghon lam ke than nam la ge ni li ge pa chok dem lam lim un kalilang abo se na ile pen cherap seroi jining hang ile tum seminar se da binon ile tum khai ko an Kachinghon nang ji ma la bang so seminar ta pedu tha la pen ko ile tum lo son si kiri ke tar lipen khai puthak hirjume arnam hirjume ko sonsi ke bangjima ko sonsi ke do bom loma ko sonsi Karbi khai Aphan arnam e kerai kom loma e ke japan bom loma chi chini pe metha pini arni ile tum la si khai phur ke mu ching thum ra khai ju tang pang tang ra khai Kachinghon seroi ra pini arni ile tum khai Aphan bang na pamang hu de ji bang na chobai be de ji pini alom so phan wang poi Karbi long li chet bang na long don ji ang thor nang che long ji Karbi tong wong nang ludun chok ji ile tum han ke bai ke moi pen la so nang claim do lo la hai mang hudu nang ne la si Arlo so tum se tami la bang so bang chiri ra kensia song ben se tami Karbi ju tang pang tang pon thu bang ke ju tang non pini Karbi aron pen ko pisi ke pathir ma khai chingbrum achong mai pi pen ke pe thi garon an se tam ile tum chingri petra claim pon me seta me ile tum la dak Kachinghon seroi bang cherap seroi mu bang si pe thepik nang ji lage awareness do bek nang poile tum ga do be tum da khai ji chini pe me nang po Kachinghon pik nang po lapu pe bolo tang tele tum ka prek khai long il tum che pati do no il tum ke thek keri tawe tangka paisa tawe il tum ke cherap seroi ban sereng do nang po arnam hirjumi thepik po arnam serai kom po la pen arnam se il tum han than peri po pini arni il tum khai Kachinghon pik nang ji ka cherap seroi ke chingrum laga do be kam ile tum claim pon lonang Karbi khai Aphan pini hem prek pelong da prang ye Aphan arnam hirjume hang lonang Karbi tuma hem prek longpo Karbi tuma hem prek
kelong vegji bangarnam hirjume pitanglo setame litum khei ke chingri ke chingrum isibet ke do thekji aphan bang aprang si borilo nang anu te litum khei ke pinija kong thepek lang sik se do le kong litum phan khei ke cherai kong ma kong theppe ke kong do litum ke lada ke ka preka khei non tribal litum lada ke jatta nang che song do ne nang che dan do ne la pana kerai komarondo pini neli usia report heglong lo da ke hala garu hil sita bang chedan lo non tribal tum nang chedan nu ne bang rem der lo tribal tum hai der lo pinili tum long ta lo son se ke hai vegji nili ning theklong penal tum han pachini lo jenal tum ka dobe sita me karbi khei ke chinghon pigji aphan a khei ga prek tribal tum bong chinghon nai tama sita khei sia jutang la ke ka prek tum chingui ve ili tum ka khei ka prek tum jutang ili tum long wang ve ba ili tum che paim phu ne che pok ponu ne ili tum me thang jutang ili tum thang arnom ili tum me thang hirjumi pini ke long pe meji aphan arnom aphan tailum hem phu aphan ja pene ke thok ki jir nangi kali bonta hor bongarnam ki pon daily tum sining me peklu thegarnam elitum arnam ke kangtang nailo per the jararnam da sining me peklu thegarnam puge hindu muslim long obi dharmo don long obi bon daily tum arnam ke elitum hane ke chinghon pek banga ja kong the nayarnam ahir jo me ka doi puthak pedonang nili pini khei ke chinghon lam nili lam ke lansi ing kangton lo karnom to nili ta si thilam 20 baga do poma